Media nang tumhan Johang nang ko kalam pheban ke lahin lo ini tum Puluni constituency sai hemalong APSLC sai hemalong ini tum Puluni constituency bonghom thari PS along pen kedam tang BJP along penangan leader ini dolo alang litum BJP along kita tikan ingkang samse jok ini APSLC Presiden madang ke India Alliance candidate labang so party long si pinya bangke nang klemang dam dun pupu pinya bangke niltum sai hemlong welcome lo aselang litum bhan sita me churo parlo amso se netum Puluni constituency aro pen sita me la India Alliance candidate ke pakai japan amso se klem rapet dam rapet netum ong dung abut ke pakai panjapan la se dona tu pini Karbi Anglong Autonomous Council along ke cari tim Karbi Anglong madang se BJP tuliram rong hang abang ke jokce ojok si ini abang ke BJP along penalam de kunci ulo lape non ke bangji MLA election non tarik sirkep bang fukang wai hala bang so army abang ke la India Alliance candidate ji Aisar Fansi bonghom tharia PS along pen ke ong dung abut ke pahai pon pu alang nitun secap pon elo Aselang itu mahin penle labang soalam the bangke klar dak nang pacitan kan ponona alang li dili mili ka hen ko alang lo mili tum BJP long pensi IPLC long wang nang kok ma soalam BJP mili tum BJP long serap itu dun bom sitame lem dun bom dam dun bom sitame BJP itu rat aphan kelang pang kriwe lason tukok lo la sini litum ninga bang sampu edalo titit edalo nilitum mate ilitum ilong suara mate ilu ke lomakai besom si reng nai ma jogi ma obisi parti si tunai ma sini litum tingwai ke kan si nilitum rongalu ke mutor de mutor tu tingwai si pini amia bangke da India Alliance lo mate IPLC asai hemalong tiwang ke lahalo to grepi ni bante BJP mate tutuma jana katke tipo okdun petlo lang lo ni biasa long pen tipo hypo nilitum bonghom tharia PS pente nilitum kaddo wi penta cirap citu sinilitum ke khas puison ke padami kan sikabor ilo Jat pendamin itu ngelan napi raljana fansi buhut jok mati buhut bisi bahai itu langgan